ma võib-olla parandate mind, minu nimi on Lego Tohva, ma olen ka metsaomanik ja matkajuht. Et siin metsamehed räägivad, et raies saadakse umbes, sellest aegjärgsest raies saadakse umbes 70-77 tihuhektarit. No ütleme, et see on palk, peenpalk saadakse 50 eurot saadakse tihust, eks ju. Ma ei tea palju, võib-olla RMK-l on mingid omad lepingud, saab võib-olla rohkem natukene selle tihu pealt. Siis see tähendab seda, et 34,8 hektarilt saaks umbes 121 000 eurot. See oleks siis nii-öelda sissetulek miinus kulud. 121 000 eurot. Ma ei tea, võib-olla metsamehed parandavad, kas mu arvestus oli pädev. Kui me nüüd räägime nendest konkreetsetest raietest, mis siin sellel aastal plaanis on, välja raie aegjärgsel raiel saab olema kuskil 40-45%. Ja see on siis kuskil 120-150 tihumeetrit hektarile. No siis korrutame selle arvu kahega, eks ju. Umbes 240 000 eurot tuleb miinuskulud, väljavedu, raie ja nii edasi, nii edasi. Uue tee kilomeetri ehitus on umbes mingi 5-60 000. Vähem ikka. See ei ole kuivendus või kraavide rekidega ja sellistega. Ja nüüd, kui tuua siia juurde, et koos sellega läheb kaduma ka piirkonna miljööväärtusest mingisugune killuke ja järgmiseks 60-80 aastaks ja lisaks sellele, et see tee asub siis postide miljööväärtuslikus piirkonnas, mis nagu kogu tervikule mingil juhul mõju avaldab, siis kui need asjad ka juurde arvestada. Milles seisneb see miljööväärtuse kadu, et kui postiteelt hakkavad väärikalt remonditud, rekonstrueeritud postiteelt, kus need mahasõidud annavad selle teest nagu pildi ka, milline see metsatee saab olema. Ta ei saa olema oma kehandilt laiem kui see mahasõit, nii et need on väga soliidselt ära lõigatud truubiostega, kivikindlustusega tehtud mahasõidud ja sinna tuleb selline miljööväärtuslik looklev metsatee. Kas te siiralt usute, et selle kruusatee võrra miljöö paraneb rohkem, kui selle maha raiutud metsa võrra see halveneb? Oma isiklikult öelge isiklikult inimesena. Isiklikult, kui me räägime puhtalt teest, pilt läheb ju oluliselt parem. Maha raiutud metsa võrra ju miljöö halveneb. Kui me räägime konkreetselt teest, et meil on kõik puud ära märgitud, et ega see koridor ei lähe ju oluliselt laiem. Ma ise ka siit väga kaugel elan perega puhkamas, mida iganes kõndimas siin ujumas. Et see tee on ju hästi halvas seisukorras. Ta on aukus. No ega siis ainult seda tee. Saame ju tee oluliselt paremaks. Aga teeme kompromissi, tehke tee korda ja jätke mets rahule. Jah. Ei, no me ei saa ju, te saate ise ka aru, et me ei tee ju sellest kompromissi. Aga miks te siis räägite ainult selle tee miljööst? Kogu miljööst on juttu ju. Aga miljöö poole pealt, kui sõita seda teed sisse, siis me ei näe praktiliselt mitte ühtegi raieala siin tee ääres, selle tee ääres. Ma kasutaks lihtsalt korra võimalust, et see postide miljööala, et on siit korra ja paar läbi käinud mõistena, et mina olen Oita Rätsep ja ka postide ühingus tegev. Ja tegelikult on nii küll jah, et meil on ka ühiste kavatsuste protokoll sõlmitud juba 2019, et kus 7 osapoole vahel siis lepiti kokku, et seda teed miljööalaks arendada. Et me oleme, ma loodan, et ikkagi teel sinnapoole, aga nüüd mis puudutab seda, et nagu te kirjeldate, et saate uued ja ilusad teed, et siin on, ütleme, minu küsimus tegelikult hoopiski mitte selles. Me võime ju ette kujutada seda võimalikku teoreetilist pilti, mis siin avaneb mõne aja pärast ja tõenäoliselt võivadki olla ilusad teed, et ma ei välista seda. See on nagu selles mõttes niisugune natukene liikumine juba maitseeelistuste pinnale ja maitsete üle ei vaielda, vaid kakeldakse, eks ole, et ühele meeldib see, teisele meeldib teine. Aga et miks just praegu see Palojärv võeti esimesena ette, et meil oli seal tegelikult 7 piirkonda kogu selle postide trassi ääres, eks ole, et nii-öelda KAH-aladena.
ja me nagu jäime ootama natukene seda pikaajalist majandamiskava, et seda veel ei ole. Et miks ei oleks võinud nagu teha ka Palojärve selle pikaajalise majanduskava sees, kus kõiki neid 7 ala vaadatakse ühtse tervikuna, see nagu annab sellele tegelikult postiteele ja sellele trassile tegelikult nagu sellist väärtust. Et praegu mulle tundub, et noh, siin ongi nagu kõige lihtsam, siin on kõige vähem neid looduskaitselisi või vastavaid selliseid osiseid sees või eraldisi, aga on ju ette näha, et siin on nagu emotsionaalselt läheb hästi foon kõrgeks, eks ole, kohe, et see on see koht, kus käiakse, on puhkeala, et võtame kohe selle ette, teeme selle kiiresti ära, siis nende muudega on nagu lihtsam. Selline mulje jääb praegu, aga kuidas te kommenteerite, et miks oli vaja täna siit alustada, et kui seda pikaajalist kava, millest te rääkisite 2019, meil veel ei ole, et oleks võinud ju oodata natukene aastakese võib-olla äkki? No kindlasti on meil veel emotsionaalselt erutavamaid alasid, kui me läheme Laarimetsa, kui me läheme sinna Patikumetsa. Nii et see ei puutu asjasse. Jah, aga kommentaariks lihtsalt, et miks te alustasite. Ja kõige lihtsam vastus Tilleoru, postide Tilleoru KAH-ala, mis on hästi pisike, on ka mul kaante vahel pilt, kavandame seal nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik, siis ka raieid aasta lõpus, sest seal on ka väga palju juba neid järsakuid on siis nii-öelda looduskaitsel, on vääriselupaigad seal leitud ja ka üks selline järsakul olev eraldis on siis RMK enda poolt siis koosluseks määratud. Nii et ka sellest tänase koosoleku lõpus korra juttu tuleb. Küsin ühe detaili, tohib? Oota korra, ei olnud üldse ju vastust tõepoolest, et milleks me alustasime praegu siit nüüd Palojärvelt, et kui meil see, mis on ÜKP-ga meil ju defineeritud, et teie enda rollijaotusest tulenev kohustus oli see 10-aastane tegevuskava välja töötada, mis puudutaks kõiki neid 7 piirkonda, Tilleorust kuni sinna üles Voorekülani välja, eks ole, et miks praegu nagu tõsteti nagu see Palojärve puhkemets välja ja hakkame siit nüüd pihta, kui meil nagu selles mõttes see terviknägemus kogu sellest postiteest või miljööteest täna puudub. Et ma nagu ise sooviks, et me sisustaks seda nii-öelda miljöötöö mõistet kõik 7 osapoolt, kes me selle lepingu sõlmisime üheskoos. Et täna 10 päeva ennem, nüüd ütleme homsest ju sisuliselt on ette nähtud ju tööd lähevad lahti, eks ole. Või järgmisest nädalast, eks ole. Et me oleme surutud niimoodi vastu seina, me saame lihtsalt võtta teadmiseks. Et me ei saa isegi anda hinnanguid nendele nii-öelda uutele tee-ehituskavatsustele ja muudele asjadele, et see oleks natukene eeldanud pikemat kodutööd, et ennast viia kurssi paremini ja valmistada ette. Aga ikkagi see viide, et teede projekteerimise, teede lähteülesanded valmisid juba 2016. aastal, teeprojektid valmisid, oli tegelikult oodata, et see teede tegemine tõstatab küsimusi, see tekitab emotsioone aga räägime see läbi ja selleks oligi vaja ikkagi hakata selle kavaga peale teha see ühest esimestest ja ka teised kavad ei veni kaua, 2021. aasta lõpuks on kõik need senised KAH-alad saanud oma pika kava. Sõltumata sellest. 2021. aasta lõpuks just. Postide KAH-alad siis. Postide KAH-alad ja kõik. Ja Palojärve nagu natuke käsitleme eraldi sellest, et selles mõttes siin nagu see ei kehti, mis me ÜKP-s kokku leppisime, et teavitus aasta ennem ja tutvustame seda siis ka KAH-alade arendamisplaane ja muid asju, et siin see tuli nagu ütleme 10 päeva ette teatamisega. Vallas ta võis olla 2016, nagu te ütlete. Oleme selles täpselt selles sõnastuses ikkagi sees ja nii oli see mõeldud, kui RMK esindajana alla kirjutasin, et tehakse pikad kavad, punkt 1, eks ju, punkt 2, hakatakse neid rakendama ja hakatakse tutvustama iga-aastaselt järgmise aasta töid. Ehk ka siin 10 aastat kava, eks ju, aga 2021 tehtavat räägitakse
räägitakse läbi, eks ju, eelnevalt. Nii et see on selles sõnastuses, ei ole niimoodi, et mingisugune laagerdus aasta aega ja siis nii et kõigi nende aastate jooksul, kui siin töid tehakse, me ei lõpeta tänasega, vaid me tuleme kokku ja vaatame, nii 2026 on kavas sellised tööd, mida arvate, kuidas teha, millised on muutused, kui tuleb siin sanitaarraieid, ekstra, mingeid kahjustusi, räägime ka need läbi eelnevalt. Kas ma saan siis õigesti aru, et praegu me oleme koos selleks, et arutada 2021 aasta töid? 2020 lõpukuude töid. Mis see tähendab lõpukuude? Millal on algus? 3 päeva pärast. Me räägime ka 2020 septembrikuude töödest. Oota, aga oli ju öeldud, et aasta ette tutvustatakse ju. Palun veel kord ikkagi seda sõnastust, mis ühiste kavatsuste protokollist võtta. Tehakse kavad, pikad kavad. Kas see kava on tehtud? Kava, projekt on olemas. Millal rahvas seda näha saab? Rahval on seda Oti kaudu ka jagatud seda. No, me räägime Palojärve puhkeala projektist, mis jagati meiega 10 päeva tagasi. Ja selles oligi minu küsimus, et kuna ÜKP nägi ette, et kõigi nende postide KAH-metsade kohta tehakse 10-aastane pikk majandamiskava või plaan, seda tutvustatakse ja siis edaspidi ka, et iga aasta ette antakse teada, et järgmisest aastast algavad meil need tööd, eks ole. Siin praegu Palojärve puhul on nagu tekkinud erand. Et ma loodan, et see erand kinnitab selles mõttes reegli. Oleme täpselt sõnastuses. Hakatakse kava rakendama ja iga-aastaselt tutvustatakse järgneva aasta töid. Hakatakse kava rakendama ja kava käigus, kui on kava rakendused, eks ju. Nüüd on 2 asja paraku kokku saanud, et kõigepealt sai need KAH-piirid, need KAH-alad said jõustatud juunis 2020. Nii, eks. Sealt järgnesid siis need rakendusotsused, kuidas see kava välja peab nägema, mis ta peab sisaldama, kuidas me neid kooskõlastame, kuidas me neid läbi räägime. Nii et selles osas on, et seda